Le message demeure dans les codes sacrés, gardés et transmis par la mémoire des anciens. Ce que tu crois perdu ne l'est pas. Tout demeure, dans le silence, dans la mémoire. Garde le cercle sans ombre. Alors le souffle reviendra et le pouvoir se lèvera. Le tambour a brisé le silence. The circle is breathing. Le feu se souvient. Mani Mobanda. Fais attention avec ton nouveau monde. Cet appel traverse le silence. This call cannot be denied. Comme une mémoire enfouie, rising into light. Rien n'a disparu. Nothing was gone. Écrit dans le silence, carried in the breath of time. Noms effacés, formes brisées, names erased, forms undone. Mais le feu se souvient. The fire remembers ce que le silence est devenu. Là où le souffle revient, source, pouvoir, higher, Mani Mobanda, dans la flamme, Mani Mobanda, toujours la même. Puisque c'est ainsi, vous ne me verrez plus. Au Congo, le pouvoir respire. In Kongo, power lives, pas dans les couronnes ni dans les trônes. It moves within the circle. It shapes what is not shown, présent dans chaque silence. Every law, every sign, invisible mais structurant. The sacred hidden line. Une force porte son nom, la force carried in her name, mesurée dans les corps, dans le souffle. Not among the others, elle est le centre, the axis, là où le cercle tient et où le feu demeure. Pas une ombre dans le cercle, not an echo in the fire. Là où le souffle revient, source, pouvoir, higher, Mani Mobanda, silence et flamme. Au-delà des noms,
Mobanda. Cet appel traverse le silence. This call cannot be denied. Comme une mémoire enfouie, rising into light. Rien n'a disparu, nothing was gone. Écrit dans le silence, carried in the breath of time. No, if I say formes brisées, names erased, femmes undone. Mais le feu se souvient, the fire remembers. Ce que le silence est devenu, pas une ombre dans le cercle, not a shadow in the fire. Là où le souffle revient, source, pouvoir. Au Congo, le pouvoir respire. In Congo, power lives, pas dans les couronnes ni dans les trônes. It moves within the circle, it shapes what is not shown. Présent dans chaque silence, every law, every sign, invisible mais structurant. The sacred hidden line. Une force porte son nom, a force carried in a name. Mesurée dans les corps, dans le souffle. Not among the others. Elle est le centre, the axis. Là où le cercle tient et où le feu demeure. Pas une ombre dans le cercle, not an echo in the fire. Là où le souffle revient, source, pouvoir, higher. Mani, Mobanda, silence et flamme. Mani, Mobanda, au-delà des noms. Le silence tient, the circle remains. Le souffle revient inside the flame. The drum breaks the silence. This call breaks through the silence, like a truth that won't be denied, like a buried history rising into light, never fading, never gone, written in the silence, carried in the breath of time. Names erased, forms undone, but the fire remembers what the silence has become. Not a shadow in the circle, not an echo in the fire, standing where the breath returns. Source, power, higher. Mani Mobanda, Mani Mobanda. In the flame, Mani Mobanda, still the same. In Congo, power breathes, not in crowns, not in thrones. It moves within the circle, it shapes what is not shown. Present in every silence, every law, every sign. Unseen yet ordering the sacred hidden line. The force is carried in a name, measured in the breath, in the bodies, in the frame. Not among the others, she is the center, the axis, where the circle holds and the fire remains. Not a shadow in a circle. Mani Mobanda. Mani Mobanda. Cet appel traverse le silence. This call cannot be denied. Comme une mémoire enfouie, rising into light.
Rien n'a disparu. Nothing was gone. Écrit dans le silence, carried in the breath of time. Non effacé, formes brisées, names erased, forms undone. Mais le feu se souvient, the fire remembers ce que le silence est devenu. Pas une ombre dans le cercle, not a shadow in the fire. Là où le souffle revient, source, pouvoir, higher. Mani, Mobanda, dans la flamme. Mani, Mobanda, toujours la même. Mani, Mobanda, toujours la même. Au Congo, le pouvoir respire. In Congo, power lies. Pas dans les couronnes ni dans les trônes. It moves within the circle. It shapes what is not shown. Présent dans chaque silence. Every law, every sign. Invisible et structurant. The sacred hidden line. Une force porte son nom. A force carried in her name. Mesurée dans les corps, dans le souffle. Not among the others. Elle est le centre, the axis. Là où le cercle tient et où le feu demeure. Pas une ombre dans le cercle. Not an echo in the fire. Là où le souffle revient. Source, pouvoir, higher. Mani Mobanda, silence et flamme. Mani Mobanda, au-delà des noms. Le silence tient, the circle remains. Le souffle revient inside the flame. The drum breaks the silence. The circle is breathing. The fire remembers. Mani Mobanda. This call breaks through the silence, like a truth that won't be denied. Like a buried history, rising to light. Never fading, never gone. Written in the silence, carried in the breath of time. Names erased, forms undone. But the fire remembers what the silence has become. Not a shadow in the circle, not an echo in the fire. Standing where the breath returns. Source, power, higher. Mani Mobanda, in the flame. Mani Mobanda, still the same. In Congo, power breathes, not in crowns, not in thrones. It moves within the circle. It shapes what is not shown. Present in every silence, every law, every sign. Unseen, yet ordering the sacred hidden line. The force is carried in her name. Measured in the breath, in the bodies, in the flame. Not among the others, she is the center, the axis. Where the circle holds and the fire remains. Le tambour a brisé le silence. The circle is breathing.